Tangjakha ninjala. Ninjala da tangjakha. Ninjala hamya. Puliano saurne o video nanya bagi headphone use kaji eba bunyi bus kau naik tonghe sound komplei sajuno naji engya ke o video tabuk naya kare olo sajung zorapono kaham ke naidi. So chini tera baitul te menasong nor chini thumbnail title nukui video ni main ko kaham ke no buji mangkana abagi sanamu sunggo o video special chini celaron bagi joratong chini jani ja hamzama sazma berinyo khel khadi olo biani biang bunyi nukti khanam kahai engnasi te ni tolobo e video share khadi kaham hame bo bahani khanai buji thong jani ja bukhan boro khel khanyang thong and o viral video no naina musung khangke chini WhatsApp or Telegram channel habui tondi joto update manai link description heka comment jaga pin khainai sing aro berni sinemote berni Facebook kham phonungna thanglia jodi all details sai phonogiri khangke o berni live ekdom share singnai a bagi phatike jing tini o video no bhaina akin hakin surone chimi surkai buji thangnai nai o buri khorsa chalana kubi bakhabane hamsuke thesa logi baksa tongei kajana kogrunyo tongka fiyaba o burini amsuke dol chala kabama tongo school ni dol pho college ni dol pho online ti sinman dol pho am hakimang burini thani kabama bini dol chalaro tongu burini alka chalaro amsuke dol nge close ke tomana nugini bini hamsama chala sawo ni tamsa chala dol bang sinanu ke borno number blokai ribadi tabani jora buribe chala bomti dol tongi manba hanei hamsama chala bai sajake o buri sawo amo ani dara se ani sini jak dolsi ano bishas khadi abor sutu dara te dolsi chini kasar kun hamya halo kore bore ko kasangke bini hamsam selano sau abuge selabo doa ko honinyo hamsam bore bishas khlai tongmani fiyaba o bore hinkai hamsago khorsa be tangsago te khorsa bai angma hacheng siu anor kuni khanaka o bore hinkai bini sini jak dol te dara hinmaro baise bara nok rogo thangla suke to se bom bam chap nglai tongsiu abdi bro te jam sasane tongsiba hamsago te khorsa bai tangjago te khorsa bai bara nogo yang burni hamsamo selake bini burni ati tom hameno mungsa sia semenya kobui hamsago kajane jathanenyo bukhau songi tomani but ati jorana burike bini tol chalaro wase bara nok rogo thangla suke to z ka khela tola khale tongikya China ro 40 second eba 40 second viral video kilebe ekdom sra second sopakya o burite bini tol chala direct bara nogo kok sawi khela tola thangnai mani o khela thangma jorawo bini tol chala sawo i burino nang ang ba ke khela thangnai nini chala ba ke kajane nya ang ba se pule khela thangjaguna nang nini chala le nang ba khela sma thangyaku ang de no khela thangi tongkha ama hai khlanya dol chala hanjano khela tola thangjaka i buri apro buribo aram nangsagi tetamna sasene ba nंबानि पुले खेला थंजागु आनि चला बाके काजनाय नंबाके आतिखिन जों देले खेला दला थांनाय हिनिनो बोरिबा वारि वारके सावि दंखा मानिका बरक दल बाय दल बारा नगो खेला दला थंगि दंखाटा सो आमां पुलिन खरां साउन्ड किसिसा नरभाने खनावनायति नरबो जतो कामके बुजिनाय तेबो फुल भिडियो आरो रिया जदि फुल भिडियो नांखाके चिने WhatsApp चैनल और Telegram चैनल हाबै तोंदि जतो अपडेट वे बक्सा नायना बगे टाइम जरा रेवै रिजनाय ग्रुप हाबे करे एबा ऑनलाइन एक्टिव तंया करे जोंनो भिडियो फनु किया चालाक थकेनि सामाबाय अंगलाक Chini WhatsApp or Telegram channel habai active tongnai rokno जों जतो टाइम रुनो भिडियो फनुगैबो तंगु तेनर व जदि नाने मुसु खाके चिनि चैनल हाबै तंदि जतो मानाय लिंक description हेका कमेन्ट जगा पिन खायनाय Tangjakha ninjala. Ninjala da tangjakha. Ninjala hamya na sen khwali tomani. Arona ano senang pas khoiro na ninjala mas ma khoiro na hambo bai ke Kaijakna hambo ke kwcham na ha arona na nor hanke aro kat khlaje video ni sound khorang kamken khanai mankana full video जों जतो अजागा फनुगे रि थगे एबा YouTube रोगा मा हाय video फनुना के बरखे रिक्स दंगो पेजल दं आबगि जों अजागा full video फनुलिया आमा काहिर नुकै खनाय जों आमन सानामु जोंगो ताबनो जरा कोबै कोगले बुरिबे चिलानि हालग एबा बुरिबे चिला बमति दल बमति बेस्ट फ्रेंड नि हालग दंगि मानबा already hamsam chala se tong hangge ba jani ja chala banyo dol ngi bosai senamoi logi baksa tongna senango baksa buri hinkai nijina hamsam chala no karibo chala dol eba chala best friend rok no bisi important duo eba borni chala dol mase gobang kok nugjago angya ke ati burino kaham hame kok sake dol chala ron bagi pano nijina hamsam chala no break up khlai kage rinai tebo chala dol senamano motha galak eba chala dol rowe tongna samani je autom rono kone dino slai galak baksa buri
Hinke arno jeng celar kaham ke wan sugi buji nala shidi omo bom hai beringka jeng amse oza ko khulgito sana nagla nor buji mano celabe beringka zaro hamsam borok se tongo ka te bomti halo bomti dol tongba jeng te se repeat khani to celabe berisa hamse ke logi pas tong ke oza ke berini ke te tamni bagi alka celanam se dol ne alka celabe best friend kai thangla shugi tongna nakana hoja ke wan sulo nedi jeng celaro jeng aro keba beri jodi alka celabe dol nge tomana hamya sai amos hawui sekana thangya tamke je nukui khanai tongma bagi bekawa kaham hamya wan sung phaima bai jeng okok sana nangu jeng bo siwo tabun jora celani bo beri dol tongo beri no cela dol tong tepono kaisa kani ama hake engmani nukma bagino khorang ti sajak gei phayo eba sajak gei phayo jengbo akini simik kapama video sunami jatre jat kok khana jak jatre jat nugunyo phagya tebo tini jeng boni ko sana thangya ani khorsa toni kono sachibono ang ani dol robai kolkata porya thangpurono ani dol khoroksa beribe hamjagei kaijana jat hanino relationship tongge nok ro thangla sugi tongkha mane nok ni borok joto saimanino borok khalo gibasa hamjagei tongkata jengsa berini face eba berini mungtapse sana thangya tebo berini mungke s deborma jeng jepro kolkata porya thango apro ani dol ni je hamjam berini jela best friend khoroksa tongo obri daily no hopung sabung bini dol jela best friend himani bai mang daily kok sai tongo abake ani dol jela basaka jela roi bomti best friend amse kok sana naya ta sadi ne ajra beri sawo jeng agini simi dol nge best friend khalai phekya nang bai hamjai tongmano dol robai le kagiman galak beri ama hai ni saka kobi kok to amo hainyo kebo hamsa go hnile nijini tonglai phaimani dol no yakari to man galaka amani bagino ani dol ba amse kun hamya sa to salia eberi sitia karino je bin beri kok sawo da ko norla agini sim dol singaba dol khepano tongdi hinino bukhaw accept khalai gosinaka ba jepro chini kolkaro degree complete enge tripura se phaimani olo hinge mentra ta paithyo gole ani dol ni beri s debroma bini dol chala eba best friend hinma chala bai se hamsak lai bara no go spranglai tongi lakya te ani dol chala no ke break up eba ke kagise kalangsu am karon te cham sanai no jong sa te repeat khani to tabulas paithyo go hinge jengbo kolkaro chini degree complete khaino tripura se phaisho bagya a jora keno ani dol ni beri s debroma bini dol chala best friend hilmani pai se hamsak lai bara no go chekek sakang tongi lakya hinge wan sunai na cheta pulake dol hne chala be kok sawo taw paithyo hinge a chala bane hamsak lai che deralai thangsu am hai beri no te cham sajinai tabo okok rono jeng sakang ga ba sajaka norbo khanaka sai tong ha ga ba sajak liya tebo phano je engmani kubi kono ba masakata tabuno jarawo baksa beri pulake chala robai dol hne no phonugo eba tongi chalai phonugo oloke a dol chala bano khela dol thanglai hamjak thango and ani dol ni sagose abdi story eba birman kalaja kothama agini chimi nukai khanai family ketema sal joran yaklo jeng tini nor rimpas kango sem ama hay story tebise video sanamai mato wipika pathigo jeng amno sanai jora tongsini jani se bakani borno khel khadi beri robo jani ja chelano eba hamjam chelano khel khadi olo dol beri eba manai beri hinei bisingo sa sam chalai tongke kono thikre jani ja borno jora tongsini khel khadi te chelarono bo sanamo sungo jani ja beri no khel khadi olo da dormo dara eba best friend hinma chelaro bai ko bolei biang ni biang engai thano jani ja borong khel khanini amo nor ni right odikar tongku jora tongsini khel khaya kai olo dere thenge kono lab mangalak ente kaisa kokengka hamjane borok chlabe burino bujilama tongke ojaka kono problem kre chlani bo kobama dol buri tongi mano burini bo kobama dol chla tongi mano men kokengke chlabe buri bisingo bujilama sa tongna nanai jodi hamjane borok chlabe buri bujilama tongke jotono jani je dol je musungte khalai tongdi tobeke jeng samaka omose jodi norok jani ja partner bekhani borok bisas kre poito kore hinke jora tongsini nijini borok no nijini hamjama chala ebai berino khel khadi haipeno te kese kobi kokengka o sungjaro je kajenai chala bri jotono bujilame besingteno tongtho sa thoke kajaloi fiyaba pathe phachinga khoroksa chen sengei eba slajak thamani nogu joto boring kokte jengwa saya baksa borok kono samase baksa borok je slajak thanai ni kono oro samasi jodi nungmo nini hamjam borok kamana kiro eba alka borok tomani rishi nango buibe tone namu sungi hankai o video nini hamjam borok share kar di iko abotirok nugma khanama bagino angbo nono reshitiyo nono buibe tone namu sungi hanai o video bono share khlai di amuni olapano nini hamjam borok nini bekhana buji azat hankai ningni jino bujina chiri nini hamjam borok nono kubai bekhabai hamjakya bo nono buskang saljora ya kari phana kalangai thamanu
je borok no kubi bekabai hamsanai nini kaham hamya amono bo nasinai nini hamsama hamsaya nin sajama sajak amono bhano khelkani je borok no kubi bekabai hamsanai bono nini loki tonai je borok no kubi bekabai hamsake ni kongno bhano important diglak no care bo khaigalak kongno je bujina kreng joto chini video na tene dara bai tole mana sang kaham buji kana ne cheng wan sugu tam shikla pro hamsamni tam kajama pore hamsamani kubi bekai hamsam tongche shikla pro bo kok khana lanya nango kajam pore bhano kok khana loki basa tona nango and nini dol rono bo video share kar di bor bujani sa bekhani bor hamsama chajama borno jora tongchini khel khanyang thung boni khanama kai boni nohuma kai olokai biang o dol bai tong am ting pho bini dol bai am ting pho o bin no kana boram ting pho bini kaka pho bin mama pho bini halok pho dormo pho ama har khana na si abagai sabo boni nokha khanaka jora tongchini jani sa borong khel kadi jora leri thangke wan sugi kawi mungsa mangala tabu angbo jodi ani bekhani borno jora tongchini khel khaya kai an kepalaphon kalaima amle haidiba abagai chini video na ne tara bai tole mana song je bujina kan kaham kene buji makana buji yang ta sung te tam sanai ba ola boni no te khana tipon onge manota ngam sam tam bagai malai norwa ching next video jaga te full video viral video na mo song chini WhatsApp or Telegram channel habai tondi bo time or janai bofro nok nai chung joto time ri nai nor time ni bisingo nok nai hambai